Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dirigid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol. Aksyon Night Patrol. Field reports. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw Lunes, petsa 20. Nagapabilin sa bulan sa Abril sa tuig 2020,
Lunes naman kadisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa libro sa aton sining kapulisan. Course ang aton sining nga patrol to Crosswind Patrol liwat naman nga bagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton sining nga piloto, Action Ninyo Bugina. Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international, COVID-19 aton sa gihapon ginatutukan. Sa Lunes edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Obda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ato sining nga IT expert, Sir El Rey Duotilios. Bugal sang Valladolid. Akon Casimario. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, buylog nato na porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, opdi ninyo ako sa labilin isa ka oras, 19 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Unang kabayan sa kato, sila nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala ka mo ng Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea. Nagabulig ini tapna nga makaangkod kita sa balatian sa bato. Nini bato nga ginaroro ka ginasuyo pa. Bato, bot silingon, kidney stone. Amo ni ang isa sa mga makabig naton, manggaranon nga balatian. Eh kung ikaw may ara nga baratian sa bato, kidney stone, sigurado ko, amat-amato niya gidubos kwarta mo. So para nga hindi ka makaangkon sa baratian nga kidney stone, ginarekomendar sa inyong alagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. So kung ikaw nagainom adlaw-adlaw, ma-experiensyahan mo nga mangin maayo ang imo sini nga pagpangihi. Magatinlo ni siya sang natawag nga ginahugasan niya in short ang aton sini nga urinary tract sa diin diri ginatubuan sa ginatawag nga kidney stone. So nano pang ginahulat nyo para marayo kita sa baratian sa bato o kung kidney stone, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sininga pagmamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan kitang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol!
Ini mga bahay sa kato sila pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kaluwan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga gadara, damo man siya balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension Clinic. Mabakal na ito rin sa bisan din lang nga butika sa Bilog Aregro, specialmente sa butika dito sa Bacolod, damo butika di mo sa Bilog Aregro Occidental. Bakal ini sa Mercury Drugstore. That's why sa isla pamaraklom, ayaw magkalipat, hindi magkalipat. Amo ni siya ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya ang produkto sang Life Extension. Mabakalin nyo ini sa bisan nila butika sa Mercury Drugstore. Kag sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. Dara nyo mabakal ang vitamin D3. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila de kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:17 na. Sa sininga bahay sa itong mga check na itong sininga patrol, 2 Cruiser Patrol, kamusta unta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa unang adlaw, sa unang asimana natong sininga pagpangalagad. I-check na si Aksyon na John Diaz, sitwasyon sa Metro Bacolod. Kurti ang tagtagan, nagyapon sa atong sininga SAPA, Special Amelioration Program sa mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Hindi na matatapan sang taga DSWD pagpanagtaga. Kuwera lang sa mga barangay nga juta lang yung kwan, juta lang ilang pumuluyo. Pero sa mga big barangays, madaraga na guro 2-3 kadlaw. Matapos nila panghatag ang tanan nga mga naprobahan sa Special Amelioration Program. Dari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2 Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. John, please come in. Everybody happy. Amo na aksyon na rek. Ang namiangkot sa mga terminalya. Gid nga na matorok na batihan. Everybody happy. Asa nakabaton eh. Sabay kabaton ti very sad. Very sad. Pero ang nambali sa konbini Kapitan Imelda Banguanga sa Barangay 2. Ang gusto niya na aksyon na Korea. Everybody happy. Pero sa barangay 2, sigurado si Kapitan ng tanan happy. At yan, bali, iya sigurado ko na yung happy. Kung basta tanan niya kung nakabaton niya, dapat everybody happy. Happy ang nakabaton. Hindi ko ay kakabaton, ma-happy ka. Sino abing ma-happys naman? Gani man. Anyway, hopefully ka sa Sindiban. Dapat Sindiban, Manila sa iban nga wala kakabaton lang. At as soon possible sila naman ang priority. Balos-balos lang ang suradek. Galagit may aragin na Japon niya nga may mareklamo. Anyway, sige-sige naman ang pagtagana eh.
sa social amelioration program ini 6 mil pesos nga ayuda kiraman sa gobyerno. Tikon anong sige pinagtaganay dito man nga nagadubol-dubol ang lawas ng mga kapulisan kay tikon diin may sub-distribution or may payout wala dapat may police gate kay ibantayan ang lalabot ang pagpalinya dira tiara man ang barangay nga paunagid pero ginabantayan man diapon nila para maintain ang security. Correct. Especially nga hindi basta-basta no hindi amo sina kagamay dako ang bitbit nga kwarta sa naglain-lain nga mga lugar ko sa diin na ginapatigayon ini nga payout. Sa isa ka barangay, guro, milyon ang dala sang kuan mong sang nagapanagtagsap? Yes, no? May hara minilyon gid ya. No, gani? May hara pila na ganing usually iban actually kay may mga listahan Ang iban, guro, labot na itong as milyon eh. May hara 450,000. May hara sobra. May hara kaya sobra nga milyon pesos ang ilang nga dala. Dati mo na dapat actually usually kinobra gid sang kalabaran. Bantay sarado gid ang ilat agsa ka nga payout centers actually rek. May mga barangay di sa Bacolod nga wala anay gin sige no ginunta temporaryo kasi tungod nga wala ginasunod ang social distancing diyan. Amo ni, amo ning sadya kay ti isa ka barangay sa Bacolod kay na. Ang iba na rin sa aga nagpila na sudsop lang pila na tanan. Ay ti kay pagabot sa ngulo ako na punak sir mga alas 2 ginuntak ang tagtaganay. Kay wala ka sunod sa social distancing. Okay, di doon ang bakit na kapitan. Sige, yun ta panagtag o kung magulap ng virus di sa itong lugar. Nga, naman na lang tirada. Ang itong rason kung nga, ining barangay 35, temporaryo agin po ang tatkaina, ang panagtagana, actually, Rex. So, ila 6 mil pesos nga yuda. Ang ibang gambal, kwartana nangin bato pa ko, no? Hindi, Hindi po ito nagbato kay Bat sa dayunon mo na. Magbato kay ara na yung kwarta nyo. Ang hindi na imayo. Dahil tiway ka mong kasunod sa tawag ng social distancing ba? Oo, miski ang bagay ni Kapitan, miski sinong o kung ano barangay, ka mga barangay council, mag-agreement sa iyagin mo, bla? Oo, ay. Kay ti risgo mo. It's either pasugtan niya to, magsigi-sigi to, magtinumpukan na itong tanan, wala in order, at mabasa nga ko ng virus, kung magranapta, di mas dako pa di sa 6 mil lang magasto sa kada isa. Kag tanan gidyo ubos eh. Oo, ubos gidyang tanan. Ilabi na, ngang hindi di po sa ibalos ng kadama, ano yung barangay 35, reclaimed area, inasya kay Aragid, lapit sa reclamation area, nga mga balay-balay, gadikit-dikit, no? Pagwa mo, ang inyo pertahan, ang ibandra, nagatinatikan, ay lang ang mga pader sang balay, kagiban pa. Kaya mo na malikapit. Nauntat kinang barangay 35 patatagtaganay. Oo, untat. Nakahatag na sila mga 178, no? Out of 1,664 actionary. Sus ka, way pagali magtunga, way pagani magtunga-tunga ang tagtaganay nila. Ay, damo-damo na yung daan nila sila. Kasi na sila kuno marisom sa kuan barangay 35, sila marisom na? Mayo actionary. Kaya tito ng pasit, maraming pasitatero, isang beses di, hindi sa sitwasyon na may tutunta na kaya hindi ikaw may goda, pati ang gobyerno sumakulod, madalasagin, no? Tagula, ba't nakita ni DILG, kung di balikan na ng taga-DSSD na itong mga barangay official, nga way ka magkasunod sa social distancing na? Amo na actually, kag kung magsigi-sige ito kayo na, hindi lang tayo sa ilang barangay apektual, posible talang yung barangay, mas yung madali din actually, kung i-assess bala ka DILG, anay, o kung nalang taon, kung ano po na investigation, maglalang sitwasyon. Tinanong ko, ano ang tsansa nga mabalik buwas ang barangay 35? Maayo dire, nakawaton kita sa report kag mismo sa Kapitan Miranda nagsiling. Alas 8 buwas sa aga, no? Mag-resume ang panagtaganay. Isang ayuda dra sa barangay 35. Kaya taga-barangay 35 kung nagapamati ka mo dahil na social distancing buwas aga, 8 o'clock, ha? Oo, galing action erect. Ekspektaron sa taga-35 nga hugton kinadara sa taga-barangay kag pulis ang ilang proseso sa panagtaganay. Kay hindi na gusto ni Kapitan nga mga liwat dara nga tabo kay na. Kay abiya amo na niya ginapatawag iba niya nagdinagusto man kadto kay gusto gid ba mag-una bla. Hindi ba purok by purok ng sa barangay nga ginapa-implementar? Yes, actually, may napang-announce ka lang kita balik Kapitan mas sa kwarta, hindi mo ba perang ibandla? Gani man.
may nga daw ginaya kag maunagid, no? Ano nga puro kang natawag sang barangay official? Amo na nang puro ko makadto. Especially ako nga barangay ini. Oh. Nasubray sa kalibo ang ilang beneficiary man. Oh. Kaya mo na dapat sundon kinilang sa kitawag na nagkakigong proseso. Matila ko na nung abiso sa barangay. Kumo, ang kwarta mo yan, basta payout, ara na daya, no? Ang Stephen niya, kinaway ito man dayon kinaman to na tapos man to nila kinaway. Mga alasay, nag-umpisa sila sa aga. Oo. Tapos guro, mga alas 6 ako na alas 5 sa hapon. Tinakumplito ginila. Mga 2,000 to, labot. Di kulang pa, sing city mil dan sila to mong. Saan naman ang batch, second batch na mabalik? Wala pa ko schedule. Aribit, ko rin nag-chat di sa... Stephen na okay. yan ang possibility nga marisyo man sila buwas para nga matagaan na to ang dason nga mga scheduled procs. Oh, yes, actually, Rek. Check ko danay kung may schedule. Kaya ang ginatag na sa itong schedule ay lang nga barangay ini, no? Nga mag-conduct sang payout buwas, no? May schedule na rin sila nga ano barangay. dyan? Anong sistema man? Halimbawa, ang sa kabarangay nga di matapos tagtag nila, may mga problema nga ginpontat. Ano balikong gina nila kung matransfer sa isa naman kabarangay? Sige yun nila, kung may available ang payroll, actually, Rek. Depende. Basta ang payroll, kag kung makompleto nila, kag makorek nila, like ang takuling to, bala? Hindi ba sa Sabado, mag-interview na to, nagka-problema pa sila. Yung igagaw nila, kag naingagaw ang payroll, no, pinagka-ma-payout sila, boss. Okay. So, amo na, kung hindi ba lambutan, balikon ginagyapo niya mga puroks nga wala may malawag pa. Yes. No, nabuton Pero galing, hindi na mabalaan kung saan o sila makabalik naman liwat sa sina nga barangay. Usually, kung nakaumpisa na isa ka barangay, matayo yun naman ang nasa kulong. Ha? Example, may kumpisa ng takuling subong. Or was. Kung ang masunod na, sige naman na ako nung galing ginobra na nila para makontrol ang kadamoon sa tao nga magwa. Amo na ginapurok may purok. So, mabalaan na nila. Actually, kay kung once nagwa ang pero sa isa ka purok, given ako nung nga tanan nga purok available na ng pero, actually, Rek. Okay. So, masunod-sunod nila. Kaya ang ila ginobra, more on crowd control, bala? Para hindi magginagusto ang magwa tao, bala? Kung ano lang nga purok ang magwa, susunod nga, na mo naman yung actually, Rek, kung ano naman nga batch sila kagiban pagid, no? Tama na ganing kasi din ko kung ano, ang purok ang ipatawag sa kapitan, amo na yung purok makadto, hindi kita na nga purok makaradto na. Gani, Katie, ako na lang reminder, bala, permi natin ginaliwat, basta na-qualified ka na, ang kwarta mo, ara na lang nadasa. Miskan oras pa ka mga bats, hindi kiniya madulang kwarta mo. Unless otherwise, kung naging tuganan ka ng utang, ang balo sa aga ka ginawaya. May nagkasi sa kanya ba, saksa na ang ibang nga nakaradto, na ba manukot, may utang lang. Kaya damo kayo na, kakadto kami sa mga barangay. Damo kambal nga. Night, para sa din na. May kaulat ito sa balay sakol ba? Nyaga galinya pa lang ko din yung manuksukot tapos punta ko lahat sako, no? Gani, ang ginawa to gani, minalib na bala sa mga payout center, magkadto nga ubray, malakot lang utang, discuss. Kaya kami mo na mamayad ka, ginagkaka na sa ismail mo. Hindi kayo problema sa ibad na, aliban nga wala, pag hindi ka balawag qualified na sila, nangutang na early pa. Kaya mo nang di mayo, kaya basi kung ay ka pa na purbahan to, kung di balada ka siguro tangan mo. Ang problema, kahit di ko mangutang sila yan, di may saka ginaya. Kasi lang siya nga tiyari, patangon, kali mo to social remuneration to sa ismail. Nyari 5,000 ang sa kalibo mo ni saka. Buwina ko na kadaan, ara 5,000 mo. Igo ka lang magsumahay to, why to kuling aral niya kung pagbabahan sa sak, kung disgrasya ginang ginutangan niya. Ako na ganyan ang balaman nila. Damo yung ating plano, kung lang yung pensap, pero kalipaya nilang sap, bla. Ang guwas, naging baligyan ng dating plano pa. Oo, doon mo nang kakatabo, no? Ang nagpautang, di wais eh. Doon dumaan mo na dapat ang gapautang wais, kaya nga, wala pa to sigurado kung naprobahan to sang disis dito ng iyang formas to. Gani. Nagpautang ka na yun. Kung di labang ka sa balda. Oo, diba, damo na ito nagagawa balita, pati sa Porpes, manaw nga ako nagabot ng Porpes, ako nila ATM nila, kahit Tiyan mo man ang katabo, abi mo, way katabo aw. Oo, gani mo na gani. Pinabaligyan natin plano pa, way pagkanay ka, ang ibang ganay nga mga pensyonada. Way pagkanay ka po, tila pensyon na ini nga bulan, no, pinapansin na na. Gani. Inutangan na na.
At yung mo kayo na, may iba nga mga barangay kayo na, ang nagalakat sa dala, na makunahin na kabaton ka naman sa size. May nga doon kakurisong ka. Gakurisong guro siya kay basi ko ng sa spring bato ni nanay. Gusto nilang ibayad sa utang niya. Basi ko lang pasagin bayad sa utang niya. Akson dyan mo ito nga nagkurisong guro si nanay nga sugata mo ito nga bago ng kabaton sa Ismail. Akson dyan? Pres ka ba? Oo, ginasarek yung barya. Ginbaton niya ng size mail. Ilala kami to sa kamote madula. Ba, ti sakit do para sa ito nga nagpamahon ito sa kwarta. Gawin na. First wave pa lang Bato mo nyo ang wine na. Meron pa gidya nga nagutang sa tingog. Gilutangan niya 11 mil bala mong something. Pila? 11 mil? 11 mil. Wow. Ang tugaan niya, 2 ka bulan na bayran. At abo ka rin first wave kag second wave. Huwag ka mo probahan kaya ito nga shop form to. Disgrasya. Hindi tiyang ito panukot naman ng utang. Dapat kung ikaw ka pa utang, sigurista ka. Sigurista ka, Ged, no? Sigurista ka, Ged. Parang ang kwarta mo may balik, mabultada ka, magaginansya ka man. Kung disgrasya ka, ginaya ko nula kasukton. Hindi, kung may kasukton, kung ginawait sa mabrati, alam ko sa sukton sa sang wait utang bulan, kung dapat mata man sa pobre. Gani. Ano po sa mukha tama sa kayo community quarantine ay trabaho, daan ng kalabana, no? Gani man. Bago pa mati sa atong si Madam Silly Carman, kilala mo? Hindi. Si Action Silly Carman sa unod ba sa Action Radyo? Si Tosele, gali. Si Silly Carman, ang sawablan ni Toto Levi Trio. Yes. Bago pa mati sa subong sa atong, ganun sa live na to, no, nga broadcast. May gabi, may kita da. Ara! Abot ko na kabat. Galing hindi siya qualify sa SAP, si Silly Carman? Hindi na niya sa... Gobra na siya sa gobyerno mong. Kagisa ba? Kayang kaya na nila nga doon. Si Toto Levi Trio, taas man ang kuan, ang posisyon sa dinas, sa teleperformance. Hindi niya kilalanan yung si Silly SAP ya. Miski manoktok ka dato na sila ba ikaw ito mga ayaw. Bagay na kay Silly Carman niya, sap-sap nga isda, nga malabas bla. Nagalabay kami na kisamo, kasubla kami noktok. Noktok ka sa maraming ni Silly, ito kay sigurado may sap ka kita, sap-sap nga yatiksimong pa si Ugablaw. Pwede ka pang hindi. Good evening. Kaya anong kuan, 35, buwas 8 o'clock, Marisyong? Alas 8 buwasa, may kinplasta na to kayo ng plano kagang struktura sa inadikto lugar actually kapatid kayo na sining payout sa Gym Danila, no? To photo booth, to ginbutangan to plastaran para hindi magkinagum o actually direct ang kinaula ng ilang sitwasyon buwas alas 8 sang aga action Eric, no? Yaring si Kapitan Norvin James Miranda. Kamusta ang panagtagal? So actually, kanina nag-start kami, almost 170 mananatagaan out of 1664 na on ng mga beneficiaryo. Galing lang, ginataw namon, kaya yung iba wala nagasunod sa social distancing o physical distancing. So, ginimo na lang namon, nag-istorya kami together sa City Treasurer's Office, sa DSS, dito sa Region 6 na DSWD, na kung pwede, for tomorrow na lang para at least mag-plaster namon ang tanan, matagaan din namon isang sakto na sistema kay kadila may ara magit so far natapos man pero doon di lang ang ilang taon. So tomorrow nalayo kami to, so nag-okay naman together kay Mampasit, nag-okay man Treasurer's Office, okay man ang sa DSWC Region 6, nag-okay man mabalik sa bus tomorrow 8 a.m. in the morning. So ang imuon namon kinakondisyon namon ng tao, tapos kinapalo namon na ang amon subong sistema may numbering na. May say 1 to 20, ang wala na niya magpasulod, which is close to that na yung area na plus at pasulod. Before sila magsulod, pas na yung numero. Walang taon na mo na tujutan ng tao, that's at tugang na makamit 21 to 40 para at least ma-observe na mo ang procedure na social distancing na 1 week. So, ang tabo ka? Ay purok actually ang ginahimo na namon ay purok para basta security of course sa isang purok gina-allocate na namon na pero this time mo bisan import per purok namon kung wala man dyan disiplina, wala man dyan makinual man dyan so mo na lang na buwas tomorrow sa tanan na purok ipanghatag tong ila form dala to sila valid ID sa amon wa sila numero 1 to 20 amo lang na ipapasundo sila mga number or dali na pagkakot bali may ara kami na mag-posting kami sa Guaan
Mabuta kami na tao na mo na mag-regulate 1 to 20 anay. So, kung naman 22 para small scale na mga social distancing. Ating galitin sa so, ano yung reminder sa mga beneficiaryo, ulat-ulat ng tatay nga dapat may kinatawag na ba lang na observance ang ato social distancing kasi damo naman ba maigo naman barangay, maigo naman si mayor. So, ginalataw namon observe lang ta kay tanan mahatag mo gina kung gadali ta, damo nagadali ta, damo nagapalpak mo. Pero kung damo na orderly ta, damo nagadasi ng obra. Kapitan Ruben James Miranda Axolarek. Isang Barangay 35, no? Amo na yung statement. Ang Barangay 35 may ara 1664. Ang total amount funded, 9,984,000. Bo, dako man. O, dako. Ang mga barangay nga natapos kaina, temprano, kaya tapos ng barangay 10, kitido 68 lang din funded family nila. Lagan lang ni Axolarek sa 408,000 pesos. Dito ko lang puleto na yung tanan niya, ang barangay 10? O, kompleto ni. So, why isang may wala nakabaton? Tanan nakabaton? Yes, Axolarek. Okay. So, subot silingon, isa lang kadlaw, tapos ng barangay 10, kumo nga, jutay lang ang beneficiaryo sa SAP. Yes, no? Okay. Basta ganun 1,000, dasig lang guys, do mga 7 hours, do tapos Axolarek. Oo, basta importante, sundo na ang social distancing, may problema, ha? Yes, basta na sunod ang proseso, wala para hindi mag-kinamutot, no? Ang barangay 6 natapos naman, 466 ang funded family. Okay. Ang ilad rin na total amount funded, nagadalagan sa 2,796,000. Okay. Ang barangay 13, po naman natapos yung barangay 13, do mga alas 6 na to, guro, o gabi na to. Pero at least natapos iba nila, nakompleto nila. Natapos, miski gamay ang lugar, putante nasunod ang proseso kag nagakooperar ang tanan. Yes. Natapos sa Axolarek yung mga 4,500,000. Ba, No, it's 3 million. Okay. 3,500,000 na ka-funded family. Oo. Ang barangay 8, na storya naton kay na si Kapitan Joanna Magalona. Isa sa pinakaswerte ng barangay kapitan. Kaya ang iya barangay Ayala, sa Ayala Mall, bla. Ang Ayala ang nag-provide sa mga bangko kay na Axolarek. Mayugid? Oo, gin-providean sila kay para may tungkuhan ang tanan, no? Very good. Kaghandong pa, kaya paggamit sa Ayala, ang ila, dara lang nga daw alagyan sa mga salakyan, dara sa kilid, at isang super metro, dara sa likod nila. Wow. Yun pabutangan to, kaldikto na lagi papasta sa Tagayala, tido plastado, ilang lugar. May ara ang barangay 8,259 families, Axolarek. Gamay lang? Gamay lang. Si Kapitan Joanna Magalona. Ang sanagtag na natagan na beneficiary. Yes, oo. Sa 262, ubos din sila tanan. Actually, 259 ang ginatag sa akong na quota. Pero, ang ginbalik pa kahapon ang 7 no, tungod na disqualify bala. Pero sa next nga payout, madala na sila nga 7. So, tapos na kami subong, ang 259 is nakakuha din sila tanan. Mga 10:30. Pero walang problema sa process sa pagtawag sa ila na ginagawa. Wala man kay ang ako na ginano yung observe sila sa social distancing mo. Actually kani ang ako niya mga pumuluyo at patuiban sa may abada pag sa kabugason but na wala klase sila ka mga kasali. Sila na lang niya ang nag-provide ng salakyan pakadto dire and then ang sa checkpoint kintataan ko lang certification ang tanan niya nadala pakadto dire detail form na exit point. Yes. Dire sila madiretso. Ang certify ko lang makatudi sila makuha sang ilang social relations. Si Kapitan Joanna Magalona, Barangay 8, Axolarek, no? Okay. Ang Barangay 22 na ubos ang tanan kay 70, no, ang ila funded family. Okay. 420,000 pesos. Barangay 34 na mga alas 4 kay Naxo ninyo, no? Tapos na, mga 209 funded families, ang ila dire 1.2 million. 1,254,000 pesos.
ang sadya nga barangay kay ang barangay 2. Iti ang balik Kapitan Imelda Banguanga, excited ang tanan. Why nagsunod ba sa instruction ka barangay? Isa pa na kapuro kang inawag, tanan nga puro kung nagkinagtuno sa barangay hall, kung di naginutok tong barangay hall kay na. Disgrasya gite, ano na sige pa ni Kapitan Banguanga? Gin sige, gin pang iso gitong rin pastor ka polis kay na sa mga Cordoba, bala ang deputy na before dara sang station 2. Tigin kwan, gin practice silang social distancing, gid? Practice silang social distancing, basta balik Kapitan, pinasaway ka mo dakit mga labson. Kagaway labot kung ako Kapitan, magpinasaway sila, pang tatong ko yung pagtagtagana eh. Oo, may lang ako direct nga nagmaplastar bla nila dito kay na. No, ang linya. Kabalo ka ang nagpanamik, ang nagpadasig sa proseso. Kay ang barangay hall gali, na-identified nila ang qualified gid. Okay. Kaya diba, kung tapos mo validate, isulat ng ngalan mo sa do papel nga palaba mo. Ang ilang inubraya, ang papel, preparado na nga daan. Okay. Tapos ginalawag na lang kung sino ang masunod. Meaning, kung nakalinya ka to, ka na sa linya, sulat ka na lang lawago ni mong alan, ikaw di-validate to. Pagtapos sa isa, alin ng alan mo, ikaw naman di-validate. Doon mo na ilagin ng brack sa recte para hindi mo na magtinagamo sa numbering. Okay. So, kung ano to pasunod, dito sa validation sa formas, kaya ilagin plastar, amo to pasunod man sa recte, ang alan, ang name tag na nila, available na para dire-diretso kag qualified gidya ang ining persona. Actually, kabalo ka din yan inakwa? Kaya kamating sa Action Radio, nga damo problema, iwan nyo barangay. Uy, kamo gidi, way kada sunod sa social distancing, amo ginabawal sa gobyerno kung magkwas lasap nila kayuan? Okay, kamating sa ko sa radyo, ang balaki itunan niya ko na nung imuon, tumuto na kakama sa idea nga pagkabaloy na daw alos tanan may problema. Na maprastar yung hopefully. So, ginprepara nila early. Okay. Kaya sila name tag or names na ginprepara na nga daan. Kaya sa mga aba nila mas makamaayo man kay nakapadasig. Nila mismo nga ginaubra nga proseso pa nagtaganay kung payout action, Eric. Why pa ang ginaparagtagay, ang tagtaganay sa mga kasintro na sa mga numbered barangays dyan, no? Okay, balikan ta si Action John Diaz. Iklaro ko lang kay John kung bala ang mga kutob sa natagaan, mga number barangays. Po kayo na sa ugto sa report ni Action Albing kayo na dobi na boltong barangay Stephenea. I don't know kung ano pa kayo mga barangay schedule. Buwas, Action John? Yes, Stephenea miyara na. Ang name barangay Action Eric. Stephenea pa lang, no? Yes, Stephenea pa lang. I don't know, ang iba nga mga barangay, way ka na schedule kung saan na makadtong taga-DSSD? Ano mga barangay? May schedule na buwas ang Takuling. Takuling, ara na. Okay. Yes, may schedule na buwas sa Takuling and idutukol po di nila wabo na isa ka barangay. Hindi lang anay, guro, kay basi kung magkadto sila ko sa barangay, hold ko sa diyan, ba't ako to sa Action Night Patrol, oh? Gani, kaya anyway, yung Takuling niya ginawag na ni Kapitan Gonzales. Okay. No? Na-mention niya na ni Kaina. So, muna kong fin at nga malawag. Ang isa, wala to na lang inabuwas kay report na ni Action Alvin. Gani. Katuan niya ni lugar, medyo lalayo. Dako man nga barangay Action Direct, no? And then ang 35 malisuman buwas. Ang? Barangay 35. 35. Buwas. Okay, iti, way pa ito makompleto, no? Oo, ay pa na kompleto. Gani. So, ang barangay 2, mayara 750 ka mga 752 something ka mga qualified. Ang ina budget is 3 million pesos amuning total amount funded Action Direct. Okay. Sa akong daw okay man lang, galing kasi siyempre tungkol sa kadamo, hindi mo pagin may bitar nga mapasunod, kasi hindi man malimo ang distansya bla nila. So sa nakita ko daw, pag sining ko ngay pay puro, nagasulod ang iba, hindi naman makasulo. So sa ako nang daw, okay man, kay ang tanan everybody sa akin. Kaya na kami nga, wala na kasunod, 14 ka bilog. So, pamtaban sila purchase. I-replace ko sila. Nang i-try lang naman sa DSST ko ng decision sa DSST. Kaya nga, mundin ba siya per house? So, kung include na dahil ang sa house, include na ang senior, kay kung sabihan pa karoon ng bali kayatan mo, nga ang isa ka balay, tatlo, sa Bududuslay. Pero hindi pa siyan sa isa ka pamilya, isa lang.
before sila, nagkubra na kami ng code lang. So, may, tapos may na kami. So, ang cashier, wala na nagproblema sa amin. Kaya kami mismo, may instruction na kami. So, may experience na sa iba. Nga mga barangay nga nag-rapol. So, nga mo natabot sa amin niya. Hindi ko pala na nga nanamon nga na nila. Mapakabot sa kwarta. May code, may picture. Hindi. May anak magiging nga na dula. Hindi daw sunatan na nanay. Kaya naman nag-application. So, balik up ang kinakabilog hindi nyo beneficiary. Ang naman beneficiary 750, malas kami 14. Dito ka, Depende pa sa beneficiary. Actually, si Kapitan Emelda Bangbangas, ang barangay 2 ang nabatihan sa aton mga kaksyon, no? Kaya mo to kayo na nakabato na sila, may alak kita nakuhaan sa statement. Paano nila gamito ng size mill? Parang siyang mga pukat sa panisay nga. ano ba ng plot? Ang akong pagkawin niya. Yung mga pinakabulan. Ayun lang, puro mga sa kabulan. PNP-yan lang ha kay hatag man ang gobyerno sa aton. Sa talamapan. Diyan ako. Diyan. Sige, thank you. Kaya tapos sa akong mga apo. Kilo negosyo ko diyo. Tayo nga negosyo. Ano yung negosyo? Maluto-luto ko linugaw nga arskaldo. Oo eh. Ano malalinuto? Masudan. Mga kilala pa doon. O semana. Dati, laputo sa binulan eh. Rolling. Rolling. May bulong ko lang. Walang ta. May pinatumakan ng bulong. Walang maintenance ako. Ano lang ng sideline. Ano pasalamatan? So, salamat kayo sa Ginoo. May pinakabilang ako. Ano? Bakit ako na ako? Actually, kabatihan ng pila na ton ito mga nakuha sa statement. May mga nakabato na blokina sa 6,000 pesos naman na ayuda gikan sa gobyerno, no? Gani. Kalipay na nini isang iban. Iban no natulak lang. Tama tamal Kapitan Gonzales sa Sabado. Oo. Iban niya ubos na inyo. Wala pa kabot. Ibot silingon ubos na ilam. Kamuyara pa lang sa inyong kwartati. May advantage o disadvantage man. Importante ang pala reaction rek. Hindi lang magkabalaka. Kaya hindi lang magproblema. Kaya maabot din action rek, no? Yes. Anyway, karon nga gabi, ari kami sa may Bacolod North, no? Border, di ba? Sa may check-up point, sa may Barangay Bata. No, ari kita diri karon nga gabi sa rek. At andri, kita na ton, jutay na nagidang grabay nga sa lakyan. Okay. No, pati ko got be, mas mayo nga ginasektuhan gid Manila ang ila di nga ginapatigayon nga pag check no sa mga naglabay nga mga salakyan sa rek. Kaya di ko pabayaan mo sini bulubod, like man mo, kung dama na gusto kagabi na gusto lang sa Bacolod. Check na natin gamay, si Police Captain Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3. Kasi Sir Richard, ari din nga tinero mong sa check-up point. Okay. Amo ning area nga, hindi ka di kay T-Stricto di sila, mapailan kagid kaso kung sala-sala ka lakag kung i-disrespect mo ang mga police o frontliners assigned them. Sir, may gabi, like kita sa Action Radio, pod naton si Action Eric, sir. Good evening, kagamay gabi, makay Action Eric. Sa idol ko daw may gabi idol ka ko no, sir? Idol ko man na siya. Sir, so far man, doon si area niyo, sir, lain na kita, sir, tayo na kita salakyan. Oo, bali, dako gid ang epekto sa itong pag-epekto naton last week, no? Kag ginariman naton ang tao tungod nga buwas ma-start naman ang executive order nga ginpasa ni Mayor, ang executive order number 30 nga maga-control no sa sulod nga salakyan halin sa probinsya sa Negros. No? Mabase kita sa plate number, no, ang pinaka-last nga number sa ilang plate number, no, even or odd, no, so may ara na kita nga notice dira. So stricto gina ang pag-implementar naton buwas. Pagsang nagligad, gina-remind na sila nga i-implement na ina. That is why nga aware na ang mga motorista no, sa pagsulod diri sa syudad sang Bacolod man. Okay. So meaning, sir, diri sa inyo area, kung ilang taon mong volume sa salakyan, jutay na gid man? Yes, sir, jutay na gid. Haling kagina sa nga, nag-expect mo kami kung kagina nga
damo tani ang masulod pero nakita namon nga tama with kadyusay ang nagsulod as kasubong. At sa subong, no? Do, ano magid tahap, nagid man guro tao, kag naga-senior, nagid man sila balay. Yes, no, nag-observe na gid man sila siguro sang natawag naton nga quarantine, no. Gamo gid na ang gusto sang aton nga pangulo. Pero wala gid kamo yung ginapanugutan nga makasulod ko wala proper document, may holding area ginadiyo. Yes, no, ginasiktuhan gid nato ng proper document, no, authorized them nga makasulod diri sa syudad sang Bacolod. If not, balikid sila o kung gina-advisean namon sila nga magkuha ang isang nakakaigo nga passes nga para itugtan sila sa sunod nga mga inadlaw sa pagsulod diri sa syudad sang Bacolod. Sir, ikaw double work, kaya di yung lalabot sa check-up point dere, gumantay, pwede ka mo sa bilog ng area sa station number 3. So, for ka mo same observation, sir, may mga salamayon pa, ka-violate sa curfew or ano? So far sa area sang Station 3, may ara gid mga video sa lawayon, lalo na sa mga sa mga urbanized barangay, sa mga squatter areas, no, ara mga pasaway, pero ginapalibutan ko ina sa ngakon mga kapulisan. Okay. No, kag naging aware naman sila tungod nga damo na ang na-filean namon sang kaso, no, kung sila ang madakpan kag kinadala ginakon sa police station o kung sa holding area namon dito sa police station para i-consume ang 12 hours no sanction sang ilang violation. Pero ano gina siyang case yes, sir, nga ma-file possible? Yes, no, sa regular filing nagahulat dito bali 18 ka kaso na ina, no, in relation sa enhanced community quarantine naton. Yes, no, sa regular. Then 7 ang ginpailan namon inquest proceeding. At kung inquest kaya nag-start kita from very beginning process. But on, hindi siya at large ang sir nagwa. Meaning ara isa sa sulod sang presuhan naton. Ginsulod ka sir sir. Yes. Any 18 niya sir release. Dito sa regular filing tungod naglap na ang reglementary period o isa sa pagdakop sa iya. Oo, no. Sir, ikaw sir, reminder mo na lang final reminders sa magasulod, especially North City, diri kita magalabay, diri sa area sa station number 3, sir. So nga ako lang nga paibalo sa mga pumuluyo, no, outside Bacolod, nga magsulod diri sa sudad sang Bacolod, nga i-abide naton ang kung ano man nga mga guidelines sa polisiya, no, in relation sa enhanced community quarantine nato, no. Kay kami gabase lamang kami sa mga executive orders nga ginpasa sang aton nga mayors kag gina-implementar sang insakto sang stricto, no, diri sa border sang Bata Talisay. So diri sa area sa station 3 sir sa Bacolod. Ang taga area sa Barangay Bata, Madalagan, Banago, ano reminder nato sila sir? So nga ko lang ma-remind sa mga katauhan sa area sang Police Station 3, no, isundon gid naton ang guidelines sa enhanced community quarantine para ma-avoid naton ang mga violation, no, kag hindi sila ma-filean sang nakakaigo nga kaso kung sila mag-violar. Magpakabuot na lang kita kag mag-follow kung ano ang mga direktiba naton sa babaw kay para man ini sa aton nga kayuhan. Sir, thank you gid nang gabi. Thank you man kag mayang gabi. Actually, sir, ito gid si Police Captain Richard Parito nag-standby diri sa may check-up point, no? May kaya supervise kita sa mga menya da, no? Gabi-gabi niyo may giniuntak iya diri kita gatiner. Tapos mabalik ka na sa dugay sa station number 3. I-check up din naman to actually ang situation dito. Okay. Especially ang paglibot nila man kung gabi galibot na sila ko. Actually ginanagtama to nila ang sitwasyon sa may area mismo. Area sa Mandalagan, Bata, kaga ano ba rin sa di ka barangay. Okay, balikan sa Section John Diaz. Ang report ni John live sa station number 3 sa ilo dira nga check-up points dira sa may Bata Talisay boundary. No, so idgin ni Captain Pajarito ang mga nagagwa sulod dira ng mga salakyan. Section John, please ka back. Yes, actually, Rick. No? Anyway, mo nang pinaka-coordinator ng sitwasyon karon nga gabi sa pandiri nga ginakamtangan ang palibot sa sulod sang Bacolod Kajutay, no? Isip po ng mga bigya sa lakyan nga gabiyahe
sini nga kagabi. Halo mga kakson, kanami sa itong panyempok, nagbunok ang ulan dito sa south portion, paano ko kay Ida. Ay, gano'n eh. So, why kagalit balo? Why ko balo ko tayo, ko mo. Karoon ako makabalo, pagpuli ko karoon. Na, basta itong ulan, no? Ay, gano'n eh. Oo, kabog, I think na dumanan, doon nalalas sa ito sa ulan kay na. Oo. Kabog, sumag ko siguro tatalay at least na bising-bisingan, matong nabasa-basa ang duta. Dito. And ongoing, karoon ni gabi ang sanitation drive, ginapati kayon sa chamber, kay Beautify Protection Bacolod. Galibot sila Japon sa palibot naman sang Sulad Accelerate, no? May gabi lang, gumonitor si Vice Mayor J.R. Malabor sa Banuasang Isabela. Vice Mayor sa Malabor si Isabela? Yes, Accelerate, no? Monitor siya. Vice Mayor Renato Malabor Jr. Vice, halo ka na sa COVID. Vice, kito lapit ng Castellano. And the group gali nila nga mga volunteer, ang Isabela Gay Association, IGA. Okay. Na mamatiki, nag-repacking sila, Accelerate. Ongoing ilang individual. Kaya sila, sulot-sulot sa mga balay-balay. Okay. Mga ginakato nila na nagkapanagtag sila sa food packs, Accelerate. Okay. And mga kakson, mga pinakuli natin ang sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod ng mga gabi. Mga kakson, tandaan nga isa sa mga sa magtugat sa balatian, lawas sa mga baguyang kurang pagnubo sa aton immune function. Ang maiko-kolon, kagang indiregular na pagpagwas, ang iko sa aton lawas sa may dagkong ang papel sa pagubas ang aton immune function. Ang dapat imoon, simple ginamang mga kakson, mabasugon kagpasan yugon ang inyo immune function. Wagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para aprobado sa FDA Philippines. Ganun pang magkakson, magmakalasang Super Fiber, mismo may mabakal sila naman na klinika sa Life Extension Clinic, samtang sa tumagi lamang sa DHL sa J7 Building, sa dalan na Galo Cagborgos Lacson sa Bacolod. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, unang sabartero sa Action sa Bacolod. Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon dyan Diaz sa Imusaling Observation Report live sa area sa station number 3. Interview sa kay Police Captain Richard Parito. Ang observation report na Aksyon John Diaz sa Patrol 2 Crossword Patrol ginadulong si Chakarawan sa DTX 500 capsule sa imo siling nga pag-exercise hindi kiba kalipat nga mag-detoxify o gariya ang pagtumar sa DTX 500 capsule yan mo ni siya bali nagatinglo sa nga aton sinidugo nagasilhig sang mga impurities toxin sa aton siniatay nagabulig may ni panubo sang blood sugar bangod sang organic compounds nga vicin, carotene, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, ang katapat ari na. Tumar kita DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. May nabili pa kita nga bali 2 palitos antes kita magaungo sa tak ng alas 10. Amo nang ginasiling naton bala sa mga barangay nga ginaamat-amat panagdag ang ginatawag nga Special Amelioration Program o konsap nga benepisyo sa mga benepisyaryo. Palihog lang hindi ka mo maginutok ay pamati ka mo sa instruksyon sa inyong mga barangay official. I-practice tagid ang ginatawag nga social distancing kag ang pagtakod sang face mask. Amo nang hambal ka DILG sa kutob kuluwa ba sa inyo kayuhan sa gobyerno. I-practice ang pagsuksok sang face mask
social distancing, hindi maginutok. Kaya mo na kung kaisa, ang ginagtasan sa mga barangay official naton, every time nga magkadto ang DSWD sa barangay, angod nga magpanagtag sa ila sining nga SAP beneficiaries, gaginutok yung tao. Hulat ka mabalas ang anunsyo sang inyong nga barangay official. Kakurano nga purok ang ginapakadto ni Kapitan, amula na anay nga purok ang makadto. Hindi ka mo nga purok magdulungan kadto sa barangay hall. Kasigurado maginotokid ka mo. Amo pa ng halinan kon nga ginapauntat ko kaysa sa aton mga barangay official kay wala ginasunod ang ginatawag nga social distancing. Hulat ka mo bla. Gina-schedule ang mga purok-purok. Kaya hindi na tanan nga purok matagtagan sang DSWD. Gina-schedule lang na. Kaya kadamo sa mga purok sa aton sa mga barangay nga puwerte ka lagpad ng mga purok. Kadamo mga pumuluyo ta. Ang classic example sa amon sa barangay Panukoyo, 25 puroks kami da. Di sa isa kadlaw, hindi na maubos ang 24 or 25 ka purok sa barangay Panukoy. Tangay mo ondra ni Kapitan Bibing Noble, amat-amaton niya na ang mga purok ipatawag. Kaya muna nga kung may ara na ganit dira kayuhan, may panagtag sa barangay Panukoy, hindi kamo tanan magkadto. Kaya i-anunsyo lang ina ni Kapitan Noble kung ano ang purok nga una-unahon tagtag sang inyo nga kayuhan. Unang classic example, kita mo sa Estefanía to kay na ginpuntat gini Kapitan to ang tagtaganay kay permiro na ginutok mo ti sang uli nga daw nag-okay na ti balik man pero ti wag ito maubos ang pila ka purok to nga tani suppose schedule karong adlaw. Drop barangay 35, ginpauntat ba ni Kapitan? Kaya naginutok sila yung laya, mga purok na hindi dapat schedule, mo yan nagkaradto, kung hindi naginutok. Kasi ni Kapitan sa barangay 35, yung testo na nanay ni. Kung taton, tinanay ni, kaya ka mga sunod sang social distancing. Di paliyog lang sa aton nga mga beneficiaryo sa kutob na kabaton sang kayuhan sa gobyerno. Tipigan nyo man ay, tipigan yung kwarta, hindi nyo ala ka gasto diri, gasto dito, gasto ha sa usto, gasto ha sa insakto. Dapat magkinot-kinot kita na gamay lang, ha? Hindi tayo pinagusto lang ka, kuanda, kagasto sa aton nga 6,000, ang kwarta, mabudlay pangitaon, hapos gastuhon. Iba na mga kwarta, ang iba niya makabaton na puwerte man ang gasto nito. Kung sabagay, may labot na. Kaya mo nasubong nga may krisis, kita kaginalantaw, kaginatubang, kita mismo nga magastos ang kwarta, medyo tulutipigan taman. Hindi kita gusto nga mangin 1 day millionaire, 1 year sustainer. Ina, kung nakakuha ka mo sa inyo sining SAP nga kayuham, ako suggestion mo lang niya, bakal bugas. Bakal ka sa kasako bugas. Kaya na iya siguradong paligban mo, sundaan na lang. Di ba? Kaya ang iba natin nakaladak. Pakita mo sa Manila to, may kaladakpan to nga. Tapos sinakwa sang ila kayuhan sa SAP. Gamadyong, gabulang, inom. Sige na, bakal pa siya buho. Tiyabi. Mga ulo katao, no? Tamo nang kita, kung kitagaan kita sang kayuhan sa gobyerno, tipigan taman kwartata. Hindi na tahala kagasto da. Sa tuod lang, iban, nautangan na mo. Ha? Nautangan na ng iban. Nabansiyan na ba? Lotek, ito sa ginautangan niya, oh. Kaya pare, baka baton ko, 2 ka bulan niya, pwede na advance na.
Diba, ang lais na ko ng inutangan niya. Kag siya nga nag-utang, wala pupuruhan siya, disgrasya ang inutangan niya. Hindi ko to kabayad sa utang niya. No? Dapat kung ikaw manong pa utang, siguro hindi pa utangan mo, hindi pa utang mo, baka baton, kay basi kung disgrasya, na hindi na purubahan siya, patay kang bata ka. Mapurdoy kagid sa nagautang sa imo. Amo na nga kinanglan halungan tang kayuhan sa gobyerno na ginatag sa atom. Ang kwarta ya siling ko hapos lang ya gastuhon mo. Budlay pangitaon, Sa makalibo masinsiliwan. Kibot ka lang kung anong bakal mo sa makalibo. Kano ba na sa kalibo ko? Kaya halos tanan mga balaklon, mahal mo. Kaya mo na, nga kung kita nakakuha sang sapta, halungan, tagid gastuhon sa sosto. Mo sili ko rin, bakal ka mo blabugas na. Sigurado na, sudaan na lang imong pagkitaon. Importante, may bugas ka sa balay mo. Ibisan mo na mantika, nakapatis, may isamo ka, good ka na. Di ba? Nagatiban, gakuha man gapinagusto man Ibagay tila man na. Kung ato niya ga-40, gapainchindi ng tabla. At mo siningko, ang kwarta, budlay pangitaon, apos gastuhon. Amo na nga halungan, tagid, ang kwarta. Kaya mo na makapian-pian sa imong pangabuhi. Tawag nga kapigaduhon. Napagani kagabulig sa ato ng gobyerno. Kung kita kinabuligan sa gobyerno, halungan taman ang bulig kalin sa gobyerno. In the long run, kung hindi tayo magasto, kita man gihapon ang masakripisyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! Mayong gabi dira, kag may lang pagpaurok-urok dira kay Winston J.B. Cruz. Amo man sa kay Yolanda Alcayaga Gallegar. Check attendance lang. Aksyon ere kung hindi gidman kami kaambit bulig sa gobyerno kay ginapili man lang sa DSWD, maninguha na lang kami. Kadto sa suba, mamunit na lang kami. Tilapia ka magpuli, may paksyohon pa ko, lipay pamilya ko. Amo gid. Kung hindi kayo magkabaton sa kayuan sa gobyerno, diskarte na lang Toto Dodoy Cardose. Maya man ang suwestyon mo Sa Kuwait, ara si Cory Bidaha Sa Dasmariñas Cavite, ara si Yosib Incasugeyo. Madam Crispus, mayong gabi. Kamusta ka da, madam? Si Maria Herna Miagano, mayong gabi. Sa kay Gilbert Espanyola. Mayong gabi dala kay Gilbert Espanyola. Kay Gary Lake Mansanida Liza. Kay Toto Clark Kimora Tampipe. Sa Roreco, araman si Caljen Aribon. Si Tito Macchive. Mayong gabi. Si Gladys Nobles ka monitor mano. Sa Kuwait, araman si B. Albaher. Eva Torre. Gapa urok-urok ito. Malunsi Street Zone 5. Araman ang amay ko sa Gintubdan na Carlota. Gapa urok-urok man siling ni Carlo Jun Gorsal. Salamat gidyon Sa Barangay Purisima Manaplato to Rejan Tan Villalona. Si Jamela Crizil Savaricos. Baga pa urok-urok man sao. Salamat gid
Jules Murphy, Marby Camacho, ang nagatamyaw. Ging alib sa country home, sa laga paurok-urok ito. Mr. and Mrs. Louie Di Paulan family, sa mga Dungganon boys na mayang gabigid, ha? Kasin ko sa Corazon Locsin ga duty, Helen Disierdo Tiberio. Alin na kay Jonalyn Sivalia Fineda. Sa Magalyon, nara si Jenilyn Abapo Mergo. May gabi dira si mo. Si Alexis Wingwing Torida. May gabi Damol di ang ulan sa dumanan. Nadula ang yabok Action Eric. Siling ni Conrado Jr. Amante. Marby Camacho, Ari Camudi Gali, siling ni Jules Murphy. Sakay Barbarian Sokita, may gabi, ha? Sakay Manel Materwil, Jovi Magbanwa, Franklin Padronia Toledo, CG Conselda, may gabi, ha? Sakay Juan Roberto Nanit Dirioso Sr., Joshua Tolosa, ingat lagi. Maysan, siling ni Angela Acostoy Kampalihan. Valencia Kenneth, may gabigid. Sakay Mr. and Mrs. Fredlinian family. Sakay paring kinanong sakay sa Tokyo, Japan. Mary Ann Alvarez Valeriano. Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr., Kagawad Peter Maymay Noble and family, araman nga paurok-urok. Dominic DJ Harina, Miarpi Harina, nagatamyawa. Sa barangay na to, La Castellana, may ara na da positive sa COVID-19, ha? 42 anyos na lang edad ito mo. Halin na siya sa Tabok, halin na siya sa Pabia, Iloilo, bla mo. Oh. Lalong da sa mga taga-barangay na to, Castellana, may positive na da sa inyo sa COVID-19. Sa mga nagkaiping dila nga barangay sang na to, La Castellana, halong gid kita. Social distancing, proper hygiene, takoda permi face mask, para hindi kita dadali maigo. Ayos. Gracialyn Galea, confirm na sa barangay na to, La Castellana, may positive sang COVID. Jinky Dagia Montilibano Mirais. Sa kay Sir Edwin Pineda, may gabi, ha? Sa Pasita, Laguna, Kumbawa, siling ni Baby Pato Gonzales Vizcaya. Julieta Colingco, may gabi, Eric Magbanwa, damog yapon sa lawayon, laban Sa Mansilingan, may gabi dala kay Joanny Mel. Sa Hong Kong, nagli si Angela Acostoy Kapalihan, glini. Vergara, Montero, Jerns, alin kay Marivi Camacho. Watching from Bahrain, si Ramel Jaga, Jenny Muhilio Galabasa, Stanley Gumugda Baluyo, sa kay Kent Bulakawan Isada, kay Shalimar Anota Gabita, Mary Ann Pu, may gabigid, Gladys Noble, Heaven, Enrio Villaruel Ong, check attendance ang sawa, Ramel Ogatis Hanoy, sa kay Madam Richel Valiega Galuyo, sa Valladolid, may gabigid, sa kay Jerly May Atong Salazar, sa kay Willie Carcasitas, Action Eric Tubi sa Morsha Water District, curfew na permig ginapatubod kay Barangay Lopisayna area. Okay. Siling ni Willie Carcasitas. Si Ariel Kabatak, araman nga paurok-urok. Sa Minuyan, Morsha, Baby Sabana, Eunice Escobido, saway si Stephanie, pamilya Escobido, Inosas, family sa Minuyan, halin na kay Nestor Escobido.
Sakay Jerlamy Atong Salazar, sakay Marinay LC, kag Bong Nyadas and family, sakay JC Mark Ani, Nida C. Guanse, Boyet Pandan, kapa urok-urokin si Boyet Pandan, si Rosel Villanueva, Rosario Hills Barangay na to ang may positive, Marilyn Abarte, Glenda Gostilo, Yulo, may gabigid, sa Barangay 26, Sobiate, Rex, alin kay Sir is, Itay Dos, Mayek kag Parik sa Barangay Pahanukoy, Amuman sa taga Villamonte, from Inday, Pagba, Adrian Pagba, Basilio Dormido Artipici III, si Jod Raiden Hamindang, mayong gabi, halin kay Toto Kirwin Hamindang, di mabilda musta, taga Rosario, barangay na to na siya, ay lapad ni ang barangay na to, siling ni Marilyn Abarte, si Lisel Miranda Sakari, haraman, si katendans lang, si Jocelyn Libuon Vispuho, haraman o, pa urok-urok man o, Giovanni Sophie, asawa ka purok-urok man o, sakay Aldin Abilio, sakay Mrs. Armando Cabilis and family sa Canada, paurok-urok yun, no? Si Ana Andrea Famoso, check attendance lang. Ronel Tolentino Zirin, Bert Isparagosa, sakay Maylin Bilyesa, Mark Manonga, sakay Maria Jane Jaime, sakay PO3 or PO2, Botol Presbytero, Tomusta Canada, lohidla mo ta sa imo ba? Sakay PO2, Botol Presbytero, miyembro ni sang PNP, sakay Dodoy Gardosida, may gabi as always, sakay Lopi Dizos, Albert Calooy, sakay Giovanni Sopi, sakay Benhor, Aladin Bigafreya Salas, kapaurok-urok kita. Toto Jeff Hardy, Jeff, musta ka na Jeff? Bigla mata kay Toto Jeff Hardy ba? Why kita da? Glenda Gostilo Yulo, haraman kapaurok-urok. Nakabalik ang Action Live Patrol when we come back. Balik ka report na Action John Diaz. Pagkatapos na sa itong importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay... Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balang
radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa atong pagpangalagad, ginatamyaw ko lang dira sa Qatar, Azinet, Britanya. Mother, mga kids niya, happy listening lang. Halong kamuda from Sani, sang barangay Kaduaan, Cadiz City. Kinay ni Kong Jeff. Maninoy maing kagay maninay Chari sa labasyon da may gabigid na. Kay Manong Mario kagay Manang Linda Berdi Frado. Si Mager kas Laloy kag Sinong Berto upod ko subonga. Siling ni Kagawad Carlos Boboy Cabalo. Magabida kay Toto Jeff Hardy again. Sa kay Police Captain John Ray Batadlan, ako ni Ihado. Yado, musta ka na? Idlaman ko kay Ihado ko ba? Ihado Police Captain, soon to be Major John Ray Batadlan. Kay ni Kochong Koda, kay Nunoy Gimapang, kay Christy Di Blas. Mayang gabi gidara sa mga kwanda. Miyembro sang Tamis Boys, Alana Bales, Boy Dayo, kag Felix Gar. Gapa urok-urok ido. Boyet Gabrido da, mayang gabi gida. Sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores, Cuales, ang Qatar, kay Engineer Arthur Norbandi, and family, may kabigi dira, no? Si Tamyaw taman dira, happy listening kay Kwan, kay Locarit, may kabida kay Locarit, ha? Sa kay Sugar Colt, sa kay Jinky Dagia Montelibano Miraes, Leo Shokon Perez, amonis lang nagapaurok-urok kid permi, no? Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila ka paurok-urok. Balikan ta si Aksyon John Diaz sa iyasining report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon John Diaz sa balik report. John, please come back. Aksyon Rick Dakop, isa dari kalalaki nga membro inialigar sang isa naman gang for hire group nga aktibidad sa rin. Nagabaligya balas sa mga naklainain kalibre sa armas dotang. Hindi lang magdari sa propasyonal sang Bacolod kundi bisan pa sa pila ka mga sundalo kon Banwa diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental. So diri sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDJ Bacolod nga muni nagkasasang bypass operation nga do equivalent man sa topic operation action na karon gilamang hapon dara sa area sa barangay Sumaga diri mismo sa sulod sang Bacolod sa isa dara ka subdivision nadakpan diri nila ining si Ricardo Istures
the third, 37 anyos, iniresidente mismo sa Puro Magayon, Barangay Sumaga, sa Syudad Mansang, Bacolod. Sa ito nga pagpakigangot kay CIDG Bacolod Officer in Charge, Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Nga sunod rin kay Gocotano, nakawaton sila sa report nga may ara na tuyo magbaligya na naman sa Armas Dutang. Sila mismo sa Sumaga, dito sila nga nagkasasang virus operation, sila nagpakuno-kuno ading pusher buyer. Okay. And then actually naging positibo kay mismo ang ining si Stores ang naghatag no sang Armas Dutang kabaylo ko tani ang 20,000 pesos at sa umpisa sa transaction 15,000 lang di gusto sang ining subject nga dako-dakuan ti tubtob naglapot sa 20,000 action area. Okay. So pagpalit na dili ko tano actually yung grupo na nila may duwa na kuno kayo sa nga dakpan sa tong 2018 along area sa Barangay Granada. Apang odo hindi sila mo sinakadato nga grupo pero mo gini usually no illegal kay ti ang ilagay na baligya wala sang document nga hindi sila autorisado nga magbaligya action area. Background po ng subject, sir. Background po ng subject, improve siya sa gun running activities dito sa Bacolod. Okay. May mga contact naman siya sa Danau City, Cebu. So, may mga grupo na sila. Probably may nakuhan kami last April 2018. Isa rin siya dito ngayon sa tawag na group sa gun running activities. Actually, kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang officer in charge ng CIDG Bacolod. Bago na sa dyan, nagpungkoda? So, doon na din siya lang anay nag-OIC. Ah, okay. Remember the time of police major na to gani, nalipat ako sa ano to Sa bala? apelido ito? Oo, asang I-Meg to bala? Oo. Siya na nagbulos ano yung IC. Okay. Ari na din sa kadaan, do operative na siya. Tisubong OIC lang siya kay yung posisyon is Chief Master Sergeant Action Eric no. Okay. And natin ko malipat gali ang iba na nga mag-action basi matingala do wala na sila may makitaan nga nagalayaw-layaw sa dalan nga mga naga-homeless bala no ang makita na lang guro ang medyo problema kinman sa kaming saron na hindi mo maayo nga dalon sa isa ka lugar. Kaya natabo diri ining bayanihan mission upod ang Bacolod Eagle Scout Incorporated ilaban ni Miss Karen bala no? Ginhouse na nila actually mga lapit 40 ka mga homeless no nga mga individual kay para hindi bala matapikan sa COVID-19 ginpatener nila nagbra sa temporary shelter dira sa Cardo Silado Memorial State College Alihis gingato nila ilistaran bayo mga hygiene kit kay ang mayo diri kay 3 times a day sa baron sang grupo no sa bayan ng mission ining Bacolod Eagle Scout kag ang pila ka mga interagency o kunabi mga non-government agency ang ilang pagkaon action direct. Ang bayan ng mission may areglo pa di sila once hindi sila magwa dira sa ilang temporary shelter gaan sila daily allowance nga 50 pesos action direct. Ba? Makuha lang nila kung matapos na nila kag grabe matapos nila hasta sa April 30. So kada adlaw na may 50 pesos sila. Basta magtenera lang sila kag mag-cooperate sila action direct na. Yung promosyon no? Oo, tiiyan asang non-government sang bayanan niyan mission, mga doktor na sa may Bacolod diri ginabdan sang grupo nila ni Miss Karen sang Eagle Scout Action Eric na. May mga brigtagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Good night, ka. Ayo, salamat kinaksyon na John Diaz. Kay Maria Risa Balboa maayo nga gabi. Halong da Maria. Halong kay Maria Risa Balboa kag kay Nika Chongko.
Fox John, good evening. Kay Alin Camacho. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sini manong action night patrol program kita magatakop di Porolyo. Balik kita buwas Martes, same time same station. Ato sini nga patrola yun at reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action Jan Diaz. Ato nga piloto sa patrol 2 Crossword Patrol Action Ninyo Bugina, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nalmar Madera, Backup Security Guard Turok Banwa, Back to Back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir El Ray Dutilios. Sa kay Idol Albic po hinulanda may gabi. Transmitter Control Tower Barangay Talog Sila Sambaco si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back ay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagad ang kurman Action at Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang ko sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,